Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2026 kum January ni 12 tlawngkai ni khat zan ahcun Pi le kanmah karlak ah pengpi uktu Zaw Min Naing le a hrihruai pawl an kap that. Mogok ah ni thum sung nasa tein an kap aw, ralhrang pawl in pukpi an len nasa. NUG spokesperson U Ni Bung Lat le Bu Naga an sawn aw. Kalewa ihsin Khampat lam ih phurh dingmi number 4 KG 38 lenglo an kai. Taingen zin an ong nain ralhrang pawl sumpai dil le mi cek a luar kai zet. Minnesota ramkulh Saint Paul ih an kaihmi Karen nu an thlah sal zo. Trump in Cuba a hro. China hngauhsan lo theidan hawl in Japan in tipi thuanthum ah rare earth hawl a thok. Falam peng thuhla update hrangah ralhrang sniper meithal Lianrih khuaram ah an sar ih CNDF kut ah an hlan. Ralhrang hriamhma tuar pawl an tlun lamah sivai bomnak an dil. Lumte khuahnar ah CDF Zanniat ram kem tuah an tum ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Pi le kanmah karlak ah pengpi uktu Zaw Min Naing le a hrihruai pawl an kap that. Mizan sun January ni 11 sun dir nazi 12 le minit 15 hrawng ah khan Magui ramṭhen kanmah peng sung ih Pi ihsi kanmah fehnak zinpi tluan ah pengpi uktu Zaw Min Naing le a hrihruai pawl cu jammer bun ṭhepṭhepmi double cab motor pakhat in vote thlaknak mezung pawl zohfel dingah an feh ih Piaungciah khua le Peciah khua karlak ah kanmah peng PDF pawl in bawhcia in an rak kap. Cuti an rak kahnak ah pengpi uktu Zaw Min Naing, a driver Tan Zin Aung le an bodyguard ralhrang ralkap pahnih hriam an ngah tiah thei a si. Sizung ah an luhpi cih nain Zaw Min Naing le a driver Tan Zin Aung cu simlam nazi 1 le khuai ah an thi cih ih an bodyguard ralkap pahnih tei dinhmun khal an ngaihven rero lai tiah kanmah peng PDF pawl cun an tarlang. Pengpi uktu Zaw Min Naing le a hrihruai pawl an rak kah ruangah hin Pi le kanmah karlak zinpi tluan ah ralhrang ralkap pawl in mipi veivak nasa takin an cek tiah thei a si. Muko ah ni thum sung nasa tein an kap aw, ralhrang pawl in pukpi an len nasa. TNLA pawl kut ihsi ralhrang ralkap pawl in an lak salmi Mokok le Mumeih peng ritawknak tluan ah ni thum sung mipi ralkap le ralhrang ralkap pawl nasa tein an kap aw ih ralhrang lam in pukpi an len nasa tiah dothlengtu thuthang hram hnen ihsin thei a si. Tihni sun January ni 10 ihsin tuisun January ni 12 ni tiang Mukok peng le Mumeih peng ritawknak tluan ih Thungphu khua, Huileih le Kungmakhan khua tluan ah kah awknak nasa tein a thleng ih Mukok khuapi sung ih Bukhua ralhrang ralkap pawl in ni hnih sung pukpi thawn an kah bawm. China ram palai Mister Teng Shichuan ih palai ṭuansaknak in 2025 nikum October ni 27 le ni 28 ni ah ralkap council le TNLA cu China ram Kunming khuapi ah kahcolh lungkim tlangnak rel in Mukok le Mumeih khuapi cu ralkap council kut ih ap sal dingah an rak relrem. An relremnak vekin November ni 29 ni ah ralhrang ralkap pawl cun Mukok le Mumeih hmun pawl cu an ra luhhnawh. TNLA in ralkap council kut ih a hlanmi Mukok le Mumeih hmunram pawl laksal tumin NUG le a kuthnuai ih PDF Pahkahphah Battalion pawl thazaang fun aw khawm in operation an neih ding thu NUG cun zungpom in thu an rak suah. Nikum December ni 7 ihsin ni 24 karlak ah khan Mukok peng sungah major operation do awknak picang ṭum ruk, do awknak tenau ṭum kua rori a rak thleng ih ralhrang ralkap 18 thi in pathum cu nungdam in an kai ih ralhrang ralkap pawl bukhuarnak khua pakhat le an kem pakhat an laksak thei tiah NUG cun an rak than. NUG spokesperson U Ni Bung Lat le Bu Naga an sawn aw vohvo. Tubaite Magui ramṭhen Pale peng sung ih PNRA pawl ih gate NUG kuthnuai ih PDF pawl in va sim in an meithal zun hra an laksak thuhla ah pawlkom pahnih karlak puh awknak le dem awknak nasa zet a suak ih social media ah khatlam khatlam an rel fiang awknak an tarlang leuhleuh. Bu Naga ih hohami BNRA in NUG in in do tum hrimhrim a si ti ih thu an suahmi cu NUG spokesperson U Ni Bung Lat cun dothlengtu pawlkom veve kah awk thu a um lo. Kah awk kan tum lo ih hleiah cuvek kap ding ih thusuah zianghman a um lo. Asinain dan lo ih tuahmi gate pawl cu kan va kharsak a si, tiah U Ni Bung Lat cun a rel. Tualsung ih dan lalnak le mipi ukhruainak hnaihnoktu pawl a um ahcun hmalaknak kan nei fang a si, tiah a rel aw fiang. Hi thu ah BNRA hotu Bu Naga cun social media Facebook ihsin hitin a run sawn. Dan lo ih gate tuah sum khon ti thuhla cun e, NUG a din hman a din hlan ihsin hi hmunram ah hin hnaṭuantu ngaingai cu BNRA hi kan si sawn. NUG hi ziangkim neitu an si an ti aw ding a si ahcun anmah hi dictator an si sawn, tiah a ngan. Yinmapin District sungih dingthluk lairelnak um thei dingah mipi ih an dil ringringmi hi ra uh, nanmah NUG thawn hmaton rori in zoso dan leng ih hnaṭuan vok lal len ngaingai cu timi kan phorh let thluh kei cu, tiah Facebook parah a run tarlang. Kaliwaisi Khampat lam ih phurh ding number 4 KG 38 lenglo an kai. Sagaing ramṭhen Kaliwa khuapi ihsin Tamu District Khampat khuapi an phurh dingmi Myanmar kyat million 1900, a ting zawng cun ting 19000 man lenglo number 4 KG 38 ṭha an kaih thu ralkap commission kut hnuai ih palik pawl in mizan sun January ni 11 ni ah khan Myanmar Alin thuthangca an run tarlang. Tuithla January ni 3 ni simlam nazi 5 le khuai hrawng ah khan Kaliwaisi Mawleih fehnak mawtaw zinpi tluan ih Nanmawke khua kiangah Mawleih peng Nankhampat Cuwan sungih thing-uk cingtu Maung Kaung ti an kawhmi Caw Zin Lin kum 26 mi mawnmi mawtaw pakhat cu thu an don cia ruangah rak ti dingin an check. Caw Zin Lin ih mawnmi mawtaw sungah number 4 KG 38 le a hrek Myanmar kyat ting 19250 man hu an kai tiah an tarlang. Cuih rit theih si an kaihmi an zingzoi peh vivonak ihsin Tamu peng Khampat khua ih um Phu Caw le a ṭuanpi Phu Ta timi in Kaliwa ihsin hi number 4 pawl Khampat khuapi ah an cah lut tiah thei a si. A kut sungih kutthin ih an kaihmi Caw Zin Lin le a cahtu Phu Zaw le Phu Ta te pahnih cu rit theih si dan hmangin zu ṭhum an si. Lairawn ih Khampat khuapi hi dothlengtu mipi ralkap ṭangrual pawl in 2023 kum nelam ihsin an rak la ih tuni tiang mipi ralkap kut ih an control mi khuapi a si. Taingen zin an ong nain ralhrang pawl sumpai dil le mi cek a luar kai zet. Chinram saklam ih khualtlawng veivak le sumdawng zinpi a simi Kali, Taingen, Tidim, Ṭio zinpi cu tubaite ihsin ralhrang ralkap pawl in an ong nain an sumpai mi dil le an mi cek a luar kai zet tiah khualtlawng veivak mipi pawl hnen ihsin theih a si. Kalaymyo Dakasa ih thupeknak vekin tuithla January ni 7 simlam ihsi khan Kali, Taingen, Tidim zinpi cu an ong nain ke ruk nei, ke 10 nei, ke 12 nei mawtawpi pawl vial an feh ih minibus, jeep mawtaw le private mawtaw te pawl cu pingpih zin ihsin an feh sawn tiah khualtlawng veivak pawl phur ṭheutu driver pakhat cun a rel. Taingen, Hriangzing le Theizang ih duty ralhrang ralkap pawl cun mipi khualtlawng veivak pawl sumpai luar kai tuk ih an dil ih hleiah hringhro in nasa zetin an check. A hleice in motorcycle mawng pawl tla cu an toolbox sung tiang an onsak ih ID card le document pawl khal fek zetin an check tiah khualtlawng veivak mipi pawl in an rel. Hi Kali, Taingen, Tidim, Ṭio zin hi nikum 2025 May thla ihsin ralhrang ralkap pawl in thla 8 sung rori mipi khualtlawng veivah le thilri phurh an rak kham ih khualtlawng veivak mipi pawl in ciarbek lakah pumpelh zin se zet an rak zawh a si. Minnesota ramkulh Saint Paul ih an kaihmi Karen nu an thlah sal zo. US ram Minnesota ramkulh Saint Paul ih an kaihmi Karen nu cu thu an suhfiang hnu in tuini ah an run thlah sal tiah thei a si. Myanmar rammi hi Karen nu hi January ni 10 ni ah khan a umnak inn ah American Immigration and Custom Enforcement, ICE agent pawl in an rak kai. ICE agent pawl in hi Karen nu hi thusuhnak an nei ih a document pawl an zohfel hnuah tuini January ni 12 ni ah an run thlah salmi a si. Saint Paul khuapi ah hin Myanmar ram ihsi raltlan Karen miphun tam zet an um ih tuiṭum thil thleng ruangah hin Karen miphun pawl thlaphang tawsup in an um tiah thei a si. Hi vek ih mi an kaih ahcun kannih raltlan pawl hrangah cun lung a rak phang duh nasa. Asinain thu an suhfiang ih tu vek ih zamrangte an run suah sal cun thin a vung dai deuh tiah Saint Paul khuapi khuasa Karen mi pakhat cun a rel. American ram ih immigration lam dan thiam pawl cun ICE hin dan pahbaltu pawl an kaih ṭheu ih tlunah refugee pawl an document check fel dingah tu vekin an kollawk ṭheu a si tiah an run rel fiang. Tui an run thlah salmi Karen nu hi a harhdamnak lam le a bulpak thuhla cipciar tlangthan a si hrih lo. President Donald Trump in Cuba ram a hro. Khua a tlai tuk hlanah hin America ram thawn ra rel remzang uh tiah American President Donald Trump cun Cuba rampi a hro. Lungkim tlangnak na ra hawl ding maw, lungruh suah in a hngong dingmi tuar dingah na hngak cuahco ding saw tiah mizan sun January ni 11 ni ah khan American President Donald Trump in Cuba ram cu mei nei zetin a hro a si. Cuba ram in tialh thei le sumpai lam ih a dawh hnapi a simi Venezuela hnen ihsin ziangte khal a ngah nawn lo ding ruangah Cuba ram hin lungruh suah loin kanmah thawi relremnak ra neih mai hi a hrangah a ṭha sawn a si, tiah Donald Trump cun a rel. Kan dung January ni 3 ni ah khan kan theih cio vekin American Special Force pawl cun Venezuela President Nicolas Maduro cu amai innsung rori ah an va kai ih, tui Venezuela a cozah thar ding hi cu US in ding a ti le ding, to a ti le to dingmi a si. Tialh thei le foreign sum ngahnak dawh hnapi a rak hmanmi Venezuela ram ih a rak ṭuanpi ṭheumi Maduro a cozah a tlak tak ahcun Cuba ram cu sumtuahnak lamah a hrantang a ti theih. Leitlun ih tialh thei paṭha bik ram an timi Venezuela hin Maduro a cozah san sungah khan tialh thei hi nitin barrel 35,000 siar in Cuba ram a rak zorh ringring a si. US President Donald Trump ih hronak a theih tikah Cuba ramleng tlangbawi cun a karlak ih zawirung hrawlawknak hman hi kan hna a thak lo, tialh thei lei theinak vo hi kan nei a si, tiah a rak sawn. Cuban President Canel khal in Cuba ram hin ziang a tuah ding, ziang a tuah lo pei ti vek a lengmi in rung hrawl aw ih in rung hnaihnok theinak an nei lo lawlaw, tiah ngeng takin a rak sawn ve. Zingzoi hliakhlaitu pawl hmuh dan ahcun President Trump in a kong a phihsak taktak ahcun Venezuela hnen ihsi tialh thei le sumtuahnak dawh hna ringmi ram zonzai ve zet Cuba ram hin harsatnak nasa tak a tong thei, tiah an rel. Mizan sun ah khan Donald Trump cun hitin social media a tarlang ve thung. Cuba hin Venezuela ih tialh thei hi dawh hna ah hmangin kum reipi sung sazaw tawsem in a sem nung a fangfang a si ih Venezuela ih dictator neta bik pahnih hnen ihsin humhimnak a rak ngah ngerngau thei. Asinain tuah cun an thuanthu hmuahhmuah a tawp thlang ding a si, tiah khauh zetin vokhannak a ngan. China ram hngauhsan lo thei dan hawl in Japan in tipi thuanthum ah rare earth hawl a thok. China ram hnen ihsi rare earth pawl lei cop ringring ṭul lo dingin Japan ram cun tipi thuanthum sungih tikulhte pawl ah rare earth hawl in tuini January ni 12 ni ah a poksuak a si. Thlakhat sungah awh dingmi hi mission hi Tokyo khuapi ihsi nisuah thlanglam kilometer 1900 ih hlanak hmun ah a si ih, tikulh pakhat ih ciarbek sample pawl va la in rare earth ziangtluk a tel timi hliakhlai zohhniknak an nei thlang ding. Cuih tikulh kimvel tisung KM 6 thuk ih leisa sample an la ding ih rare earth an hawl ding. Santhar electronics thilri le hriamhrei tuahnak pawl ih an hman bikmi rare earth hi China in a hum thluh deuhthaw a ti thei ih, leitlun market ih zatek 90 cu China kut sungah a um a ti theih. Nikum nelam ih China le Japan an hngirhngo awk ihsi kha cun Japan hin China hngauhsan nawn lo dan lamzin a dap ih, tuvekin rare earth project hram a thok a si. Kum 7 lai nawp aw ih kan rak timtuah liangluangmi tuah cun a takin zohhniknak kan nei thlang hi ka tha a tho in ka lung a tur ngaingai a si, tiah Japan a cozahpi an somdawlmi project ih an hohatu Shuichi Ishii cun a rel. Hi kan project a hlawhtling a si ahcun Japan hin rare earth dawh hna lamzin thar kan hreuh ngah thlang ding ih, tipi thuanthum hnuai kilometer 6 rori ihsi khursung suak laih ngah timi cu santhar dengfel thiamnak lam ih hlawhtlinnak pengṭhuam thar khal kan phun thei phah ding a si, tiah Shuichi cun a rel. Tuiṭum ih Japan a cozahpi an project zohhniknak dingah hin lawng hnaṭuantu mi 130 an poksuak ih, hmaithla February ni 14 ni ra tlung sal ding ih beisei an si. Tui caan ahcun Falam peng sung update pawl kan run than ding. Ralhrang sniper meithal Lianrih khuaram ah an sar ih CNDF kut ah an hlan. Falam peng sung ih Lianrih khuamipi in ralhrang ralkap pawl ih sniper meithal zun khat an sar ih mizan sun January ni 11 ni ah khan CNO CNDF kut ah cui sniper meithal cu an hlan tiah thei a si. Hi sniper meithal an sarnak hmun hi Lianrih tlangtluan ih CNDF le an ṭanpi pawl le ralhrang ralkap pawl an kah awknak hmun a si ih an sar ni tak hi cu January ni 9 ni ah khan a si tiah an rel. Falam peng sung kah awknak ih ralhrang hriamtuar pawl an tlun lamah sivai bom an dil. Falam peng nitlak saklam ih ram run nawrtu ralhrang ralkap pawl cu inntek CNDF le Chin ralkap ṭangrual pawl ih an rak kahnak ruangah thi le hlo ziangmawzat an um ih hleiah hriamhma pu mi 60 tlun an um tiah thei a si. Cui hriamhma pu pawl cun vun tuamhlawm awknak ding sivai rori hman an nei lo ih, ralhmai ih sivai run thlak dingah an tlun lamah thu an thlen zok rero a si, tiin anmai sung thuthup ihsin theih a si. Lumte khuahnar ah CDF Zaniat ram camp tuah an tum. CC kut hnuai ih CDF Zaniat ram hriamkai pawl kom cun January ni 11 ni ah khan Falam peng Lumte khua ah meeting an neihpi ih Lumte khuasuahnak kawmte ih camp neih an beisei thu agenda an thun. An agenda thun vekin CDF Zaniat cun Lumte khuahnar kawm ah January thlacem hrawng ihsin camp an neih tum thu theih a si. Tuizan Chin Info theihkauhnak hrangah cun a rual ih President pali rori neimi Myanmar ram ti thu ka run rel duak ding. Tufang ah hin Myanmar rampi hin President pali kan nei ih, a pakhatnak ah President U Win Myint, a pahnihnak ah NUG ih a langte President U Lashi La, a pathumnak ah SSPC ih an President thar Min Aung Hlaing, a palinak ah Karen Kawhtuli ih tubaite President ih phuang awtu Kawhtuli Independence ram thar ih President Saw Ne Za Mya. Kan pi khep khep ho khaw. A rual ih rampi pakhat in President pali nei thei hi kan ram lawng lai si kei cu um. Hi hmuah in kan thuthang kan duhtawk hrih ding ih, thaizing lam khalah thuthang thar hlamdang thawi tonawk sal kan zuam ding ho khaw. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu nu le pa, u le nau pawl nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.